Kanang lo mfana man. Eyi, Wemadala. Wekhumalo. Khuluma uthini mfana ayi wena. Wena njalo wena la. Angisakwazi nokuphefumula kamnice kanice. Wena la. Yazi kunama audition engiyakuwona cabanga ke namhlanje na ke. Kuno director abaphezulu abaveza ko abavela zabantu ko TV. Njengoba unamakhono nje singahamba nawe Khumalo uyovela ku TV madala. Hayi mfana. Ima madala ima. Usho ukuthi kunombukiso wamakhono la uyakhona. Into ezohlala ku TV kuno director abaphezulu ngiya kuma audition kuyimanje mina. Ngibiziwe ngoba ngiyahamba nawe Khumalo ngokukhombisa njengoba unekhono nje. Ungasangishiya phela mfana wami. Wemadala, ngangidlala umdlalo wasesiteji ngisakhula mfana wami. Angenze imfihlo ngisakhula mfana wami. Angenze esinye isinto. Hayi mfana wami. Hayi. Manje wena ufuna ungangithathi serious vele ubone nje ukuthi mina angazi noma ngiyini. Hayi asambe my son. Yeah, I wish to go home, but there's nothing I can do. This passion make it hard for me. I'm still running for my future. When they call it man, they always say we haven't seen you in a while, boy. Yo, somewhere see. Yeah, I always have the same excuse. I'm far away, I can't afford to pay visits or get some rest. Olana ngimphantweni zubuya ngiphethe izaga lesi story abasisibayi. I honestly for real, blood is Wena madala hayi. Cha sesifikile khona ke lana ke madala. Please nosihlala ngaphakathi. Ungayenzi lento yakho bandla please yazi madala. Khona o director abaphezulu abangaziyo. Aha. Na ungangihlazi masifika ngaphakathi. Hey. Madala ngiyakutshela njalo. Ayikho. Wena madala oh. Madala please madala please yashesha madala isikhathi sambile. Aha. Kodwa la kuno director abanzima kabi la. Ha kunalona lona futhi lana. Aha. Khona nalengane. Madala ngithenze emuva mina. Ayi umxhilo wephehla. Umxhilo wephehla awukwazi ukuhamba njengokuthi o director abangaka abakhulu ilethe kususela kulethela ungisusela mahhala. Awu asokwenza lesokwenza mase siyahamba isikhathi siyahamba. Yawona ngane. Awuthole wena. Yawona ngane. Wena ngane wena futhi namanje la. Isepaki wena yilana wena kahle kahle yini inkinga yakho mkhulu? Ingane yonke indawo ilana madala. Mkhulu mawukuthi uze la kuma-auditions ulayini ugcina lapho uqala la. Ulana. Sokuzwa ukuthi bamlayini. Ke hayibo ngiphambili. Hawu. Yonke la hlehla. Hlehla hlehla. Esiseqhaza. Wakwamzapha umuntu omdala ehlala emuva kwengane. Sangana ngento esho. Next. Did I seriously fly all the way from Joburg for deaf idiots? Next! Emadala. Next! Hey baba. Njengoba uhlala phambili kuthiwa bathiwa next nje. Kuthi olandelayo. So nje ukuthi weqele omunye nje kuthiwa next. Awungene. Please madala usungasimoshela isikhathi. Oh, la ngane ayisho ngani kanti ukuthi besa mina. Sanibona ngengane zami. Hey, what's ink? What's ink? Ngiyaphila kodwa wey'ngane zami. Ya wey'ngane zami. Umntungu wena. Ukhumalo. I do not care whether you Khumalo or whatever it is. What do you have to offer? Uthini ke manje? Ngane yami. Kodwa umuhle ungikhumbuza uBeauty. Sir? Yebo ngane yami. Manje nobani ke nina magameni wey'ngane zami? So I don't see how that's relevant to this situation. Ukwitizana kamnandi uzawena. Hayi, ngane yami. Hayi. Hawu. Sir, there's a stage. Aha, awusho ngani. Bese wenza into zamanxi. Zonke engakazi ngayibona. Oh, ngangidlala ikeshi ngisakhula ngiyingane zami. Dunkwa lo. Yakabashiyaka. Oh yeah. Yazi umadala kubuke ngathi nje uyasimoshela nje la, buka nje into ayenzayo. Wenzani menza nje? Inawe. Yazi. Angithandisisi nje kahle mina. Usemzini kakubuka nje ngale lapha. And action. Oh, ayi ayi mina ngikabi angikalungi kahle. Hey. Hayi. Songaona mfana, songacofa lapha. Cofa mfana, cofa. And action. Oh, ngawena uzakwena ngiyabona wena. Ngangicula isicathamiya-ke ngey'khathi zami, ey'khathi zami, niyezwa? Hey, khokhele mbali wami. Hayi, ayinezwe ingane zami, siniyangixolela. Izilami lalino-Alitho. Angazi u-Alitho wami wayaphi. Kodwa mina ngangicula ucothoza ngey'khathi zami. Ngikhokhele bali wami. Ngewathintisini. Oh. Hayi, awusavumi u-Alitho wey'ngane zami. Kodwa ithalente lona likhona khona. Oh, ngane zami. Yo. Yo. Anisho-ke ngicule kanjani, my children? Did you just waste my time? Ya, ngane yami. I woke up at 5 a.m. for this nonsense. Webaba, uvuke ngasikhathini? Oh, yakhabasha. Wengane yami, wena isulu uyasazi wena. Uyasazi sonke lesikhathi isulu. Oh, Anthony, my son. Fika simfundise. Emva kwalokho mese nongobaqela amajazi okwedelela. Umwenza odelela thina. Ukungincoma nje ngane yami uthi wazwacula kahle baba. Umile la. Aha. Asambeni. Bayasangana la ngaphakathi wengane zamasambeni. Bayasangana la asambe madala, asambeni. You see what I mean? Madala usenzele la sasimoshele. Yabo manje siphele nale audition esingayo la. Yazi. Haha, buka kusasele lo. Wengane yami. Umthetho wakho awuzwa la wena. Sasambeni. Mkhulu, kusamele ukuthi ngiyo-auditiona mina. Ayikho into abayenzayo la ngaphakathi, asambeni wengane zami. Funa babone ukuthi bawoba laba basale bodwa. Nasty, sala lapho wena Nasty. Ngisekaphi nina? Olungisa i-country mina my son. Iyagezana, hayi malo iyagezana. Iqinisa impela imali iyagezana. Iyagezana, hayi malo iyagezana. Kangazi ukuthi imali iyagezana. Iyagezana, hayi malo iyagezana. This game down yo how, yo how, ayo hoba. Kangazi imali iyagezana. Iyagezana, hayi malo iyagezana. Iqinisa impela imali iyagezana.